All Party Hills Leaders Conference Rat Pangri Asong Mahang ke Tegani MLA Akhil Gogoi pen Rat aphan kapamanghuri lamthe kaning jepu lamthe pen Karbi Anglong BJP Lamjaisarpo atum pen arkoini phaying kora hiniani pherangkya ma ingnisi lamthe chepaklang pon Pherangkya ma long BJP Lamjaisarpo laichani leng salaver bela pen sart hekram sa pen lamthe ke jai ki arkoini phaying kora siarni All Party Hills Leaders Conference Rat Pangri Asong to Mahang ke Thek talona mailong Aluhiaman peng pen kachetong dun MLA Akhil Gogoi mailong lamthe kaningje Karbi Anglong aradakar I Hemprek kang tim ke palong ji aphan assembly long adami ningje dun popu alam thea puthak BJP Lamjaisarpo atum pen kaningje ke labangso lamthe MLA Akhil Gogoi jongjung pen si kaningje ma matang te alang li kachirip dun arat pangri asonglong kitok pon doma Karbi Anglong aphan article 244A ke pachun ponji aphan jongsi Avili pute Karbi Anglong aradaphan ahok he alam chaktabri. Athe MLA Akhil Gogoi kedam tangani tame Karbi Anglong along kevang aphong do piklo setame piniani anta Karbi Anglong akisung ke boya farm assembly long nangkarja pidun pu ang thek long le. Kali Karbi Anglong apartment kating thur ason pu nangke claim pi puta avi. Kedam tang surihini rakregethom Aningka na hud ason jakas pen kachesong apor hud Karbi Anglong aphan Hemprek pinang nepu opposition asong along MLA Akhil Gogoi dami kaningje banglo lasi ratangri along kedo hud alam the kaprek lapen Karbi Anglong arat athengno kewang pen rat athengno lamthe ke jai kachiprek du lasi lason ke Karbi Anglong arat aphan ke pamanghuri ji aphan lo athe Hemprek amen pen apran ke damatum pen nangan dolo Latum aphan Karbi Anglong BJP Rat Pangri Asong nangchari lo pupen bang paruhini sose atum aphan lakpho anatangka pipajir ponlong lo Lasi lahai aphan man ki pipen lapuson ahok kali alam pen Rat aphan chongshui thedet si akemi puta pherangkya mayalong lamthe jaipon lapen Karbi Anglong ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma a ATM pu kali kalang alamthe karbok ki chokche Athe inot rat pangri ke charia bang phu lepute lason angkur kawe alam theke jaije detsi akimi lapuson kali kalang alam theka ningje bom ajok si pini MLA Akhil Gogoi along ratatum kachito avidet lupusi ningje Akhil Gogoi komatlo pulote Akhil Gogoi bohat pu akai Anglong samhota thanlo penang Lapenle langdang lo pulte ohomia abirudia kini mati labang APHLC holadak APHLC pulote 1960 Assamese should be the official language in Assam latum pudulo kali netum ohomia chali le pu a protest si APHLC bang ka mahange theglo pulote la kene bang ke piloma Akhil Gogoi ke kusong se ladak bang na kidun lo latum langdun hayedat nai therak nai latuke ladak bang ke latungan hedat nai lurin juti Gogoi ta nang dun hedat nai Akhil Gogoi ta nang dun hedat nai wala deuri bang ta nang dun hedat nai la chini paka nai la so APHLC pilo malo leadership gen abang ke la da bang ke la so jai kathar kuma la ko langdam nai inut IAS retired lo pulote ko pilo arni si hat ilong long ne aku ningge dia itung ke soini school binang ne soini school bilo tang army command le hola bamun atum pe kayos atum hola tum ba khatrio atum hola tum pensi la bangke piloma la tum khang check titi itung ke lasi soini school nang ne pu la bangke strong protest nei athe alang ke not retired amunit alang chini paka asoma raphan purote competitive exam ke padun dia khana bangke alang encourage pedat nai kado oi phan popa thek thede dia phansi alang bangke la high statement pilo la high statement ki pitap pencil lage kadu ka rat phangke ke pamanghu atwars ke pon lage ke pamanghu APHLC ki pasilam da chokche alang statement ki pi la high ta bangke chokche Aku Akhil Gogoi putulang autonomous state alam bangke neke kroy. Kusana autonomous state alam ki kroy lo ne labang tarat tum phang ari pachar ja kro. Sita aku pu bange pula mohong tum phana bangka men than et nai pada pu. Mohong phana men than nai pu. Jasi langdam et lo pula tang te. Akhil Gogoi ke APHLC se phang training nange pi nang nak lo. Training si nange pi la tum phan. Lahai tum ke
latung ke piloma reactionary mentality do latung lasi nangtum lahai chini nai pu training ki piason sa tumia bangke theklong loklo lasi lasoi PSLC bangke ladak chiplang play Karbi Anglong arat atong phan nitung chuning ri bangke lason confuse lason reactionary statement reactionary leadership ke anpan bangke autonomous state ki hangja phan hija ponji pu bangke itu ma bangke la bangke kroyun e News report Karbi Anglong Live